Tuisun ih kan thupi ding khal zumtu nun neitu pawl ih kan nun rori ih kan tuah tengteng dingmi pawl timi kha thupi ah ka run hmang ding ih, lungawi um zet tuini ah Pathian in in hruai khawm ih, Pathian in amah thangṭhat thei dingin kan nunnak cak lo zet tla caan in pe ih lungawi um zet ih, Baibal Pathian thu kan siarmi ah kan zoh asile, kan thulu mitui Efesa bung 5 cang 16 ihsi kan siarmi ah kan thulu kan zoh asile Thlarau ah feh uh ti a si. Cule Thlarau ih kan feh asile tisa duhnak, tisa thilti, tisa cakhiarnak pawl kan neh ding, nan neh ding ti a si. Curuangah a thulu ah Thlarau ah feh uh ti a si. Tuisun ah zumtu pawl, nun neitu pawl ih loh thei lo ih kan tuah dingmi pawl, kan ti dingmi pawl, kan nun ih a um dingmi pawl kha pakhat hnu pakhat tuisun cu Khristian nun, zumtu nun in thazaang kan la ding ih, kan nun hi ziangtlukin a poimawh ih, kan ṭongkam ziangtlukin a poimawh ti vek tla kan rel vivo ding ih, cule cuih hlanah nun neitu pawl ih tuah dingmi pawl kan ti tikah nun nei lotu pawl ih tuah dingmi kha a tel lo ih, asinain piahtana um zet cu minung kan nunnak ah hin nun nei le nun nei lo kan thil tuahmi hi caan tampi ah an bang aw. Tuisun ni tla mi piangthar le mi piangthar lo tla kan um tla a si thei. Hinah kan rai Pathian kan ra be tlang ih kan nun kan ziaza tla bangawknak piangthar le thar lo kha tam tuk bangawknak an um. Culawng a si lo, a caan caan ah mi piangthar nun nei pawl kha nun nei lo piangthar lo pawl khan in neh ṭheu a caan caan ah. Piangthar lo kha a thin a sau zet asile piangthar pa kha thin sa zet cu. Cutikah ka sim duhmi cu tuisun ih Thuthang Ṭha khan cuvek ih piangthar lo hman kan tluk lo a rak si hmanah kan zir pei uh ti kha tuisun Thuthang Ṭha ih zaangfah in dil duhmi le thazaang kan pek awk duhmi a si. Kan dungzarh ah Fapa Jesuh Khrih thisen ruangah daan ih camsiatnak ihsin ka luat verver ih sual thuneihnak ihsi khalin ka luat verver ih timi Thuthang Ṭha kan ngai zo ih kan sim zo ih tuini ahcun cuih daan ih camsiatnak ihsi a luattu, cuih sual thuneihnak ihsi a luattu zumtu pawl ih kan tuah dingmi tuini ah Pathian thu hmangin thazaang kan la ding ih, cuih zumtu in a tuah tengteng ṭulmi pawl kha thil tampi an um ih, leitlun hi kan zoh tikah ziangvek khal hi tu America le ram ṭhangso tla cun thil hi in siatsuahtu ding a tam tuk. Pathian thu ah kan ngai ṭheu ih kan sim ṭheu ih hlanah cun an nun siatsuahtu kha thil pahnih khatte lawng a si. Electronic tla an rak nei lo, phone tla an rak nei lo, email tla an rak nei lo, video tla an rak nei lo, YouTube tla an rak nei lo. Cutikah hlan Khristian zumtu pawl kha an nun siatsuahtu kha ziang a si tile, Pathian theih lo, namdang pasal neih ti vek, milem hmai kun lo ti vek, milem hmai kun ti vek kan bang aw lo. Cutikah tuisan kan nun hi leitlun thil le ri a phunphun phunphun hin zumtu in siatsuah thei tuk tikah limit nei ih leitlun thil le ri kan hman thiam lo a si ahcun kan Khristian nun a tlaniam vivo ding ziangtik lai khalah. Curuangah ziang khal hi hman lo ding tinak a si lo. Phone khal hi kan hmang ding ih, Facebook khal kan zoh ding ih, thil dangdang khal, video khal kan zoh ding. Duh le ramtoih ka khal kan zoh ding. Duh le action movie khal kan zoh ding. Duh le Facebook khal kan zoh ding. A phunphun Paul in a ti bangin thil ziangkim hi ka hrangah a thiang. A va nuam ve ti uh cucu. Thil ziangkim ka hrangah a thiang ih, asinain thil hmuahhmuah hi ka hrangah an ṭha thluh lo a ti. Tuihsun ni ah cuih Paul ih ṭongkam cu thil hmuahhmuah mi ṭhenkhat hrangah an thiang ih an ṭha thluh nain nang le kei zumtu tampi hrangah thil ṭha lo hi an rak tam tuk. Facebook tla hi an ṭha lo ngaingai ti le si lo maw? An ṭha lo tuk, in siatsuah tuk. Messenger tla hi a ṭha tuk ai, Messenger ih ṭhat dan tla hi ti uh. Hlanlai ah kan rak tlangval pek lai ah, Rengkun ah 82 3, Rengkun ih kan rak um lai ah, Messenger tla hi rak um sehla va nuam zik ve ka ti. Falam ih thil pakhatkhat paisa ka hun dil duh khalah thirhri thawn an ti, cinan zaih an ti, cate kan ngan ih cinan zungah kan hi pei. Cucun hun kuat ih an nin an run kuat leh cinan zaih an ti. Cu hnuah caan a rung thleng aw le, ih ziangtin a rung thleng aw le ti le SDT an ti kha phone biak awk theihnak a rung suak. Cu hman cu zoh uhla, Khuangbawi veng hai khawl let panchawng khimi area pakhat te um. He chat ramdang ihsin na fa in a lo be duh an ti thir leng in, va ko kan rak hngak, kan hngak. Khawpi. Falam khalah khawpi a rak si. Falam ih kan um ah Falam ah phone nei hmaisa lam kan rak si ve. Kannih phone number kha 185 a si. Cu khal cu direct in phone a rak biak theih lo, khinah ekching ah zaangfah tein 185 kha in rak hluaisak uh. Zaangfah dil a ṭul. Cu hman cu zaangfah lo cun in rak hluaisak duh lo. Ka sim duhmi cu cuvek san ihsin tuisan ah leitlun hi a danglam tuk ah leitlun thil le ri hin in siatsuah thei tuk. Asinain zumtu nang le kei hin leitlun thil le ri hi a hman kan thiam a si ahcun a ropi tuk, a ropi tuk. Tuisun ni ah leitlun thil le ri hi a hman kan thiam pei uh. Kan thiam hramhram pei uh. Kei tla Facebook ka zoh ṭheu, sinan zoh caan ka nei. Nai 12 hlan hrimhrim ah Facebook ka kau dah lo. A caan a tikcu te leitlun hi fimnak thiamnak hi kan hman thiam a si le kan zumnak nun khalah Pathian lamhruainak kan co vivo ding. Le kan thu ah kan lut ding ih a pakhatnak ah piantharnak kan co hnu, Pathian fate kan si hnu, nun neitu kan si hnu, kumkhua nunnak kan co hnuah hin a tawk ti hin minung tampi in rundam ka si takah, vanram ka kai takah tiah a tawk tiah kan nun, kan ziang hmuahhmuah hi kan thlahdah thluh ih kan duhduh in kan nung ih kan cangvai ṭheu. Kan duhduh in kan ṭong, kan duhduh in thil kan tuah, a tawk lo. U le nau le nu, ni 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 khat ah Bawipa hmaiah nun neitu na si ahcun Jesuh Khrih hmaiah kan ding thluh lai ding. Tuini nun neitu pawl ih na tuahmi, ka tuahmi hi si, Jesuh in laksawng in pe lai ding. Khai ni ih ka hmin ruangih khai thil na rak sup awk thei ih khai thil na tuah kha tiah laksawng in pe lai ding. Curuangah nun neitu pawl in a pakhatnak ah relsiat awknak le ṭhat lonak ṭongkam, ṭongkam hrimhrim u le nau le nu. Pathian in in thluasuah ih kan kawhhran tla cu a thluasuah kan co zet. Hlanlai kan pi le kan pu in ziang an rak ti tile, ṭongkam khat in siapi a man, tiah an rak ti. Nikum maw kum, kum hmasa maw ka thei lo, kam khatte ka thusim ah ṭongsual zetmi ka nei. Pathian hnenah zaangfah ka dil cih, ka dam sung hi thil ka ṭong nawn lo dingah Bawipa i bawm aw, tiah thla ka cam. Pathian in i zaangfah. Pathian faate kan hnuah, nun neitu kan si hnuah, u le nau le nu, kan ṭongkam Nitin kan ṭong duh dan, kan ṭong duhmi vun ruat awla danglam vivo tengteng a si a ṭul. Cule kan ṭongkam ah hin ṭha tein u le nau le nu kan ruah ṭhat tikah nang le kei nun neitu hin ka ṭongkam suak ah hin mi nun siatsuahtu, mi riahsiatertu si loin mi thinlung, mi nun tungdingtu dingah Pathian in kan ṭongkam hi in hman a duh. Kha tuizarh sungah mi tungdingtu ding ṭongkam ziangmi ka ṭong. Mi tungdingtu ṭongkam a um. Mi nun siatsuahtu ṭongkam a um. Curuangah kan ṭongkam ah mi nun siatsuahtu si lo ih mi nun tungdingtu ding kan ṭongkam ah kan suah hramhram a ṭha. Voi ziat ha i ṭan ih na ṭong. Ka lamṭang ih ka thil sual tuahmi ah teh voi ziat ha mi hnenah ka lamṭang ih na ṭong. Asile voi ziat na lamṭang in ka ṭong. Kan ṭongkam khal in mi siatnak si lo, mi lamṭang zawng ih kan ṭong ding hrimhrim zumtu kan nun ih thupi zetmi a si. Curuangah mi lamṭang in kan ṭong pei uh. Mi pakhatkhat na rualpi ṭha maw, na kiang nai mai maw, na nel zetmi maw, mi pakhat ih na rel tikah a lamṭang in kan ṭongkam, kan ṭong Pathian in a duh. Rawngbawltu pakhat maw, mi pakhatkhat maw. Curuangah Baibal kan zoh tikah, ziangahtile kan zaten thil tampi ah kan tlu ṭheu. Zokhal a ṭongkam ih sual a tuah lo asile, anih cu mi pitling a si ih a taksa ruangpum khal a thunun thei a si. Thil ziangkim ah sual kan tuah ṭheu ti. Asinain mi pakhatkhat kha a ṭongkam ih sual a tuah lo asile, mi pitling a si ih hi a taksa ruangpum khal a thunun thei a ti. A va thupi ve aw, ka ti ṭongkam hi. Hlanah kum hnih kum thum lai a rei thlang ding ka zum. Sunday school siamah pawl an ṭheh in ka zungkhan ah ka rak to ih an ra lut ih, siamah parte khan ziang thu si maw i hun suh kha, Hrelian nu pawl a kiangah an um. A ziangah so cucu na theih lo ka ti. Ka au ciamco ih kei le ka rak hngilh. Kha ruat uhla, ka Hrelian nu le thir ciamco ka vek thei dah lo. A pa le nunnem si lo maw? Kannih le kan hmang ṭhang. Aw, khai ka ṭongkam kha, ka ti. Khai ka thil ti kha, ka ti. U le nau le nu, kan ṭongkam a thupi zet. Mi sawmdawltu dingah, mi ṭantu dingah, mi tungdingtu dingah kan ṭongkam hi zumtu Pathian fale te kan zaten Pathian in in hman a duh. Mi siatnak si lo, mi ninghannak si lo, Bawipa ih sunlawihnak ah pakhatnak ah kan ṭongkam kan hmang kei uh. Cule pahnihnak ah ngah lam hnakin petu sinak. Ngah lam petu, ngah hi cu nuam tuk. Mi thungai hnakin ka thungai khal a nuam tuk. Si lo maw? U le nau le nu, zumtu nun ah hin a ngaingai ih pitling ko in tuahtu kan nunnak ah hin a thupi zetmi cu voi tam tuk ka sim ih ka sim sal ding. Ka pasal hin i duhdawt a ṭul. San Bawipa hin i duhdawt a ṭul. San Bawipa hin i ṭihzah a ṭul. San Bawipa hin i upat a ṭul. San Bawipa hin ka zawn i ruah a ṭul. San Bawipa hin i duhdawt a ṭul. Tisa dan ahcun a dik zet vek a bang. U le nau le nu, zumtu Pathian fale te tuah dingmi ahcun a dik lo. Duhdawttu ding ka si, ṭihzahtu ding ka si, upattu ding ka si. Cunah zumtu nunah Bawipa a sunglawi ṭheu. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Cucu kan zir tengteng dingmi a si. Zumtu pawl ih kan tuah tengteng dingmi a si. Curuangah Thlarau duhdan ih nan feh a si le ti. Kan Baibal catlang ah Thlarau le tisa cu an ral aw ti. Tisa in Thlarau a ral ih Thlarau in tisa a ral a ti. Curuangah u le nau le nu nan duhmi nan tuah thei lo hi a ti. Ziangah tisa duhnak ih ke kan kar lo ruangah, kan thlun lo ruangah. Curuangah ziangvek caan khalah zumtu hmaisa pawl khal kan zoh a si le ngah lam hnakin petu an si ringring. Sual an puh khalah thiam thurel ding tampi an nei ding. A va mak ve ka ti uh ti. Thiam thurel ding ih pakhat hman an nei lo. Ziang ruangah? Pathian zaangfahnak an theih feng tuk ruangah rel ding an nei ve lo. Curuangah mi an ṭihzah. Pakhat le pakhat an upat aw. Pakhat le pakhat thu an ngai aw. Dungthluntu bung 3 cang 5 ah anih cun an hnen ihsin thil pakhatkhat ngah ding beisei in ṭha zetin a zoh hai. Ka duh tuk ih Piter le Johan kha temple ah thlacam caan ah thlacam dingin feh tikah sangka kiang ih mizeng rak to khan thil pakhat ngah ding beisei in a zoh keukeu a ti. Ka ṭhaten ngai uh, a zoh keukeu. Thil pakhatkhat ngah ding na beisei a si ahcun, tuihsun Thuthang ṭha sim khal hi ihthatsan men ding ci si lo. Si lo maw? Thudang ruahsan men ding ci si lo. Ziangruangah thil pakhatkhat ngah dingin beisei zetin a zoh keukeu kan ti a si le, amah ah ṭul zetmi, tlaksam zetmi a neih ruangah. Cumi cu ziang a si ti le, sumpai a ṭul tuk, hna a ṭuan thei lo, thil a ti thei lo. Curuangah sumpai ngah ding thil pakhat a ṭul tuk ruangah beisei zetin a zoh keukeu. Ṭha zetin a zoh, a ti. U le nau le nu, cutikah ziang a thleng? Baibal kan zoh tikah, a beiseimi sumpai si loin Pathian in a nunah a sunlawinak a langter ih, suahthlak ihsi zeng rori cu a feh ih, a khir ih, a dam ih Pathian a thangṭhat. Cule Dungthluntu bung 10 cang 33 kan zoh tikah, cun na hnenah mi ka rak thlah vurvo ih na rat cu na ti ṭha zet. Curuangah Pathian in thu a lo pekmi thil hmuahhmuah na sim dingmi ngai dingah kan zaten hitawkah Pathian hmaika ah kan ra. Tuihsun ah thawhsal ni ah Pathian be ding ih kan rat tikah Pathian hmaika ih kan rat asile, Pathian hmai ih kan rat asile, Bawipa thu i sim aw kan ti asile, kan phur zet ding. Cule Pathian khal in thu in sim ding. Kha kan zaten kan ready thluh. Pathian hmaika ah kan ready a ti. Peter hmai ah si cu um ngaingai ti le, thusimtu ding kha Peter si cu an kawh. Kha Peter an ko ih thusim dingin Kornelia in a inn ah. Asinain Kornelia in ziang a ti ti le, Pathian hmai ah kan ready thluh. Na thungai dingin kan ready thluh. U le nau le nu, thungainak ah hin cak dingin thlacam uh. Thupi ngaingai, Bawipa, thungai hi ka cak lo tuk ih thungai cak dingin i zaangfah aw, i ti cak aw, tiah. Mizan tla kha Thuthang ṭha simtu in Thuthang ṭha sim tikah Pathian thu ziktluak zet a sim ih thazaang ka ngah tuk. U le nau le nu, a ropi hi ka ti tuk ih. Ani thusim men ka Sunday school sayama a sisi, ka member a sisi, nupi nui thusim men ai, pastor ka sisi tiah rak to ṭhual ṭhin, Bible tla rak siar ṭhual ṭho sehla ti, cabu tla dangdang tla rak siar ṭhual ṭho sehla ti thei ka si ve. Asinain thungai cahnak kha Pathian in i pek tikah thazaang ka ngah zet. Hinah thungai cahnak a pek. Curuangah ka thu ngai hai seh ti hnakin an thu ka ngai ding. Ka pasal in ka thu ngai seh, ka nupi in ka thu ngai seh, ani in ka thu ngai seh ti hnakin a thu ka ngai ding. Ti hi zumtu pawl ih kan tuah tengteng dingmi a si. Cunah zumtu nun thluasuahnak famkim a um. Pathian sunglawi seh. Cunah zumtu nun thluasuah a um. Curuangah ngah lam hnakin peknak ah thluasuah um ti kha Bible kan zoh tik khalah felfai zetin kan hmu thei. Tufang ih kan ṭul bikmi kha ziang a si ti le zumtu nun ah thungai nun a si. Le kan thuah kan feh vivo ding. A pathumnak ah soiselnak. Thil a si lo zawng ih hmuhnak hramhram in thla kan cam lala pei uh. Kan kawhhran ah in vaihsan zo kha negative zet pakhat kan rak neih dah kha nan thei mei ding, ka run rel duh lo ding. A negative taktak. A khuaruahhar thil fate ziang khal hi a soisel thluh. Soisel lomi pakhat hman a nei lo. Kan worship khal a soisel ih, kan thusim khal a soisel ih, a hnaṭuan khal a soisel ih, a kiang ih hnaṭuan khal a soisel ih, a ziang khal soisel lomi a nei lo. Aw, leilung tlunah mi farah bik maw na si ka ti. A hnak ih farah ka hmu hrih lo. A thinlung retheih dan ding ih u le nau le nu. Curuangah zumtu ih kan zir tengteng dingmi thupi zet cu soiselnak ṭongkam a si lo zawng ih thuruahnak kan hrial hramhram ding. Thil pakhatkhat, ṭong pakhatkhat pakhatkhat maw, na lam ih na ṭhat lonak deuh, na lungawi lonak deuh, na riahsiatnak deuh maw, thil pakhatkhat na theih khalah, na hnen a thlen khalah a ṭha zawng tein ruah hramhram tum aw. A ṭha zawng tein ruah hramhram tum aw. A cang thei tawkin a ṭha lo lam kha ruat loin Pathian thluasuah sawn kha ruat aw. Pathian thluasuah hi kan siar tam pei uh. Zing kan thawh in Pathian thluasuah kan siar kei uh. Kan fale kan hmuh ve tein thluasuah tampi Pathian in an nun ah a pek ih, cumi tampi hmu loin pakhatte ka thusim a awi lo te kha riahsiatpi mei hlah uh si. Thluasuah tampi hmuh dan kan zir pei uh. Zumtu pawl hi cucu kan ṭul zetmi a si. Ziangahtile Thesalon kuatkhat bung 5 cang 18 ahcun ziangkim ah lungawi thu sim uh. Ziangahtile cucu Khrih Jesuh ah nanmai hrangih Pathian ih duhmi a si ti. Ziangkim ah lungawi thu sim uh. A va har zik ve ti uh. Ziangkim ah lungawi thu sim uh. Asile, hi tuizan ah khawm ban ve tein kan vung tlung ding ih mi puai ah mi ka vung ṭaih ding ih, cumi ah teh lungawi thu ka sim ding maw ti uh. Asinain cumi khalah lungawi thu sim dingah a tel thotho. Mi tampi accident nakin an fapa maw, an fanu maw, an pasal maw, an nupi maw, nunnak an liam ih, "Aw Bawipa, kan mawṭaw lawng a sia, kan nun in him, in kil," tiah lungawi thusim ding a um thotho. Curuangah lungawi thusim tui hrangah cun lungawi thusim ding hi ziangtik lai khalah um an ti. Mizoram ah pitar pakhat sun hlan, sun vuvu thlacam thei a um an ti, thu an sut an ti. "E ka pi, ziangtin sa thla na cam ṭheu, hiti sun vuvu thla na cam ṭheu?" an ti. "E, khai nan theih lo. Bawipa, ka kezungpi hi himdam tein na ret ih ka lung a awi, a sangtu ti ka sim vivo ih ka kerek te tla hi a ruh peh tuah te tla hi a tha na ti cak ih ka hun ti, ka hun sim vivo. Ka khuk tla hi mi khuk nain feh thei loin an um ih ka khuk tla na ti cak ti, ka hun cam vivo ih ka tai a thlen ah hin nazi 5 tla rei ṭheu ti. Cucu ka hun sim, ka hun sim cu ka pumpi hin sun tla ka vu ṭheu a ti. Curuangah kei ka nun ah a ti. Zianghman negative, soisel ding, puhmawh ding pakhat hman ka nei dah lo a ti. U le nau le nu, lungawi thu hi kan sim tam pei uh. Lungawinak hi kan langter tam pei uh. Ṭhat lonak hi kan hngilh pei uh, kan cing lo pei uh, hmuh lo kan tum pei uh, kan hna kan setter pei uh. Thluasuahnak ah kan hna kan tung pei uh. A palinak ah kan nun ih ṭulmi ka sim ringring. Bible siar caan, thlacam caan neih thei kan tum hramhram pei uh. Na ṭuan caan na nei. Facebook zoh caan kan nei thei, dawr ih feh caan kan nei thei, rawl ei caan kan nei, leng ih suah caan kan nei, leh caan kan nei, ka poihaimi tuah thei caan ka nei. Asinain Bible siarnak caan ka nei lo, thlacamnak caan ka nei lo timi kha cu kan ṭai aa nawn lo. Kan ṭai aa nawn lo. Bawipa, ka ṭai aa lo ngai si, tiah kan uan khan awk ṭul. Si lo maw? Uan khan awk tengteng a ṭul. Curuangah zumtu in Kan Baibal catlang ah ziang a ti le, Thlarau ah feh uh a ti hi e, Thlarau ih feh ti hi thil dang zianghman bik hi si lo. Baibal kan siarnak hmangin Pathian thu kan ngaimi, tuihsun ih Thuthangṭha ka ngaimi, ka nun ih pakhatte thlengmi, meditate ka tuahmi, ka ruahmi hmangin a si. Thlarau ih feh timi cu ka nun ah hna ṭuan rero. Tuihsun ih Baibal cang khatte, Baibal tler khatte ka siar ih ka ruahmi hmangin a si, ka thlarau nun ke kar. Cu men si, u le nau le nu. Curuangah Baibal caan, siar caan, thlacam caan kan tuah hramhram pei uh. Zavul a hlanah Hannah pa hi kan kawhhran ah cun tetti ṭha bik si. Hannah pa tluk ih tetti ṭha um lo. Hlanah Pathian thu nan rel ah rel ding pakhat hman thei dah lo pi. Khat lam si rak khoi ṭheu, a lu vek rak kheu ih tihin a rak um men. Tu cu tam tuk sim ding a nei zo. In sut, himi cutin khatin, ziangtin, u le nau le nu, Baibal Pathian ṭongkam hi fimnak in petu ho kho. Theihthiamnak a tlasammi pawl, theihthiamnak in pe ih upat sunloih a tlak lomi pawl kha Baibal Pathian ṭongkam in u le nau le nu upat sunloihnak hi in pe ho kho. Mifim lo in fimter ih mi aa fimnak in petu a si. U le nau le nu, caan kan pe hramhram pei uh. Baibal siarnak ah hnaṭuan caan, ih caan te cu na hun ti ṭenṭo ih kei tla khi ka ih khi tu cu keimah te, ziang kan ti ding, thiam ka co aw ter ih kum 50 ka luan ih nai 8 cu lo thei lo ih ṭul ka ti aw ih keimah te thiam ka co aw ter ih nai 8. Nai 8 ciah ciah ka it ṭheu, cu bak ih ka tum lo hrimhrim. Cutikah Baibal siar caan, thil tuah caan, a ṭulmi tuah caan ka nei. Thlarau ah feh uh, cule tisa cakhiarnak cu nan tuahsuak hrimhrim lo ding. Ziangahtile tisa duhnak cun thlarau duhnak a dokalh. Thlarau duhnak in tisa duhnak a dokalh. Annih cu pakhat le pakhat an dokalh aw. Pakhat le pakhat an dokalh aw. Curuangah cuih kan thlarau ih duhmi duhnak cu Baibal siar lawngah um, thlacam lawngah um. A dang thil tampi kan tuah tla si thei. Baibal kan siar ih thla kan cam lo a si ahcun, u le nau le nu, thlarau nun cu a cau ding. Kawhhran tampi ah zumtu tampi in kan palh zetmi cu pastor, Baibal siar, thlacam neih kan duh. Hman maw? Kan pastor cu thlacammi si tengteng ding. Kan pastor cu Baibal siarmi si tengteng ding. Kan ti kan duh zet. Zumtu Pathian fale pawl, pastor khal hi ne, ngaingai ti ahcun member Baibal siarmi a duh ve. Thlacam zetmi a duh ve ho kho. Nanmah in duh tlukin kan lo duh tuk ve. Deacon Baibal siar ringring tla hi kan duh tuk. Kan duh dan cu a mak lo. A mak tuk. Deacon thlacam ringring tla hi kan duh ve tuk. Kan lo duh tuk. Mino thlacam ringring, worship thlacam ringring, Baibal siar ringring, kawhhran upa nubu Baibal siar ringring, thlacam ringring hi pastor khal in kan lo duh tuk ve. Kan duh aw ton. Eheu, nin la nga la kan sual ti. Kan duh aw ton veve. Nannih khal in in duh ih kannih khal in kan lo duh. Nin la nga la. Asile, nin la nga la kan si si khawh. Ziangmi a thupi deuh kha zumtu nun ih zir dingmi ah. Deacon Baibal siar cu ka duh zet. An siar tengteng a ṭul. Mipi an siar tengteng a ṭul ti maw ka hrangah a thupi deuh? Keimah in Baibal ka siar ih thla ka cam a ṭul ti a thupi deuh. kha zumtu nun ih kan zir dingmi. Curuangah mi in Baibal siar hai seh, mi in thlacam hai seh, mi in i duhdaw hai seh, i ṭihzah hai seh, i upat hai seh ti si loin, keimah hi Baibal siartu ding ka si, keimah hi thlacamtu ding ka si, keimah hi mi zawnruattu ding ka si. Amen. Cunah zumtu nun Pathian sunlawihnak a lang tengteng. U le nau le nu, zumlotu pawl thawi kan danglam awk lonak cu khavek kha kan thinlung ah um lo ruangah a si. Caan tampi ah kan fail ṭheu. Cuti asile, ziangmi kan hrangah a thupi? Thlarau ih feh. Sile thlarau ih ka feh theinak dingah ziang a thupi? A dang a um lo. Thlarau duhnak le tisa duhnak cu an ra lo. Thlarau duhnak ka feh lo le tisa duhnak ah ka feh. Tisa duhnak ih ka feh le thlarau duhnak ah ka feh thei lo. Curuangah cuih thlarau ih duhnak cu Baibal ka siar tikah, thla ka cam tikah ka nun ah a famkim. Dungthluntu bung 3 cang 1 ah, nikhat cu Piter le Johan kha thlacam tikcu simlam nazi 3 ah temple kulh sungah an feh. Ka uar tuk. Kan dungzarh kha dungthluntu ka siar lala. Zarh hmaisa kha laireltu ka siar ih khinah Ruth tiang ka ṭheh. Kan dungzarh kha, tuizarh sung kha dungthluntu ka siar lala. Piter le Johan kha thlacam tikcu zanlam nazi 3 cekci ah temple ah an feh a ti. Ka ruat ih kawhhran in nazi 11 thlacam caan kan ti ih kha Piter le Johan cu thlacam tikcu zanlam 3 ah an feh a ti. Thlacam caan ih an feh tikah a ṭul a sammi hnenah Pathian sunlawihnak a lang. Kawhhran ih thlacam caan kan ti hi e, kei ih thlacam caan si lo. Keimah thlacam dingmi si lo. Kawhhran ih thlacam dingmi si. U le nau le nu, kawhhran ih thlacam caan a timi te ah hin teh, kha cami buai tuah zik sehla sung kan va tam zik ve ti Laimi cu. Kawhhran ah hin kawhhran thlacam caan hi nubu thlacam lawngah kan ruat ṭheu. Ṭhenkhat hrangah kan ruat ṭheu. Kan zatein kan cam pei uh. Kawhhran thlarau taksa thinlung ih malsawmnak a conak dingah kan zatein kan cam pei uh. A cam theimi in lungawi thu a sim deuhdeuh ding ih a cam thei lo hrangah cuti kan zapi in tel kan tum pei uh. A cang le ka thla var ṭheu. Ka thla vai ṭheu. Asinain felfai zet ih ka vun theih lehmi cu ziang a si ti le, Bawipa, Wales ram ṭhangphawknak thlentu khal kha Evan Robert, meihol rawh, mi farah pa hmangin Wales ram Thuthang Ṭha ah na ṭhangphawk. Nitin Baibal meihol rawh phah in Baibal a siar ih, nitin meihol rawh phah in Baibal a siar. Rongbawl a tum lo. Pathian thu a duh tuk. Baibal a siar ih kum 3 a kim tikah an khua ah speaker pakhat an sawm ih, a remcaan lo tikah nangmah in caan rung hmang hnik. Caan a hman tikah ṭhangphawknak thleng men. Inn khat hnu inn khat home crusade a tuah, ṭhangphawknak a thleng. U le nau le nu, kawhhran ah, innsang ah ṭhangphawknak hi thleng taktak seh, Thuthang Ṭha hin in ṭhangphawk taktak seh ti kan duh a si ahcun, kawhhran ih thlacam ah hin kan tel pei uh. Culo khalah thla kan cam pei uh, kan innsang khalah Baibal kan siar pei uh. Kan innsang ah, kan kawhhran ah ṭhangphawknak a thleng tengteng. Dungthluntu bung 4 cang 31 ah ziang a ti ti le, nasa zetin thla an cam ṭheh tikah an umkhawmnak hmun cu a hnin, cule Thlarau Thianghlim in an khat ih ralṭha zetin Pathian kamsuak thu an phuang. Lungrual zetin, nasa zetin thla an cam ih a ti. An umkhawmnak inn a hnin ṭheh ih Thlarau Thianghlim in an khat a ti. Hi kan nun ih Thlarau rah a rah theinak dingah cun Thlarau rawl ka ṭul. Cuih Thlarau rawl cu thlacamnak le Baibal siarnak hi si. Pathian thu ih thazaang laknak si. U le nau le nu, Thuthang ṭha phuangtu pawl hrangah thla kan cam pei uh. Thlarau hlo kaitu pawl hrangah thla kan cam pei uh. Kan nun, kan innsang Pathian in ṭuanvo a la ding. Kei kawhhran ih thlacamnak ah ka rel ṭheu kha ra teltu pawl cun nan thei ding. Innsang hrangah thla kan cam nawn lo, tu hi. Ra tel ve hnik aw. Bawipa, kan innsungsang ah cumi kan ṭul tuk, kan cam pei uh kan ti nawn lo. Thlarau hlo hrangah, rawngbawltu pawl hrangah, a ṭul a sammi pawl hrangah thla kan cam ih, hinah zumtu hmaisa pawl Thuthang ṭha hrangah thla an cam ih, thlarau hlo hrangah thla an cam ih, Pathian in a hnaṭuantu Thuthang ṭha simtu pawl Thlarau Thianghlim ih a thuam khat ih nasa tak ih ralṭha zet ih Thuthang ṭha an sim ih thlarau hlo an kaihnak dingah nasa tein thla an cam ih, mi hrangah thla an cam ih, rawngbawltu hnaṭuantu hrangah thla an cam ih, thlarau hlo hrangah thla an cam ih, an nun an innsang hrangah Bawipa in ṭuanvo a lak. Amen. Ropi hi ka ti tuk ih, ropi hi ka ti tuk ih, a sin a sang. U le nau le nu, na kiangkap ih na siaherhmi, thlarau nun ih na siaherhmi hrangah tuizan ihsin thla cam hnik aw. Bawipa, khi ka rualnu khi, khi ka rualpa khi, hi ka fanu ka fapa khi, khi pa khi, khi nu khi zaangfah tein na thu ah felfai zetin rundamnak coter aw. Na co, ka co ti a feng lai hlan lo thla ka cam ning tiah thla cam hnik aw. Cumi pakhat te bat in thla cam hnik aw. Na innsang, na fate, na nun, na ṭulmi cu e Pathian in ṭuanvo a la thluh, a lo pe thluh si mai. Tichia paoh amah ka lo khan. Ziangahtile Thuthang ṭha ih tumtahmi si. Pathian thu ih tumtahmi si. Thlacamtu pawl vanlam ah rokhawltu pawl an si. A netabiknak ah kawhhran organize ṭha tein kan tuah ṭul. Ṭha tein, lungrual tein, a cak lomi sawmdawl aw ton in, a cakmi thazaang pe in, a cak lomi cakter in kawhhran ah ke kan kar thiam a ṭul tuk lawmmam. Kawhhran ah pawlkom awknak ṭha, Pathian in in thluasuah ih kan kawhhran cu pawlkom awknak ṭha kan nei zet. Zan khat tla a zan khatnak di Melody pu a ra tel ih Esap te inn ah kan dung zarh zarh hmasa maw? An zatein kan vai nubu fundraising ding an tuahnak ah a thleng hmaisa sa rawl kan ei hluahhlo ih, Didi pun, "Himi zanriah ei lo in maw nan rat thluh?" a ti. Mangbang tuk. "Zanriah pakhat hman ei lo in maw nan rat thluh?" a ti. A va nuam ve aw, a ti. Kei tla ka duh. Rawn tuk hnai lo khalah ei a nuam cu ka vek si ti. Rawn tuk hnai lo khalah khui ka rak ei ve ding, mizan tla ka rawng tuk lem lo nain. Hana te inn ah kan lengkhawm lala, rak tuah ve aw, ka ei ding ka ti zat lai ka ei lala. Ka sim duhmi cu ziang a si ti le, zumtu hmaisa pawl kawhhran ah zumnak ah thlarau lo kan vei zet a si thei. Pathian hnaṭuan kan vei zet a si thei. Asinain kan umnak local church hi kan thlahthlam ih kan dungtun ding Pathian thu si nawn lo. Local hi thluasuah kan hmuhnak ding ih Pathian ih in pekmi si. Hi CCC hi hngilh aw hlah. Vanram ah rak zoh aw, ED Maluai Pathian in lo sut lai ding kha nan zaten. Na dam sung ih ka hna na ṭuan ah khan hi ka kawhhran, ka thisen ih ka leimi kawhhran hrangah ziang vekin hna na rak ṭuan, hna ka ṭuan timi kha si rak zoh uh. Lenglam ah khinah India nai kan hnaṭuan in sut lo ding. Hi local kawhhran ih kan hnaṭuan, kan cangvaih dan, kan pawlkom awk dan, kan nuntlang dan, kan duhdawt awk dan, kan zawnruah awk dan si lo maw? Cumi si Pathian in sunlawinak co lai ding. U le nau le nu. Curuangah ziang an ti ti le, organize your church. Family ka duh nan, mizan ah family thu cu Thuthang ṭha in simtu in felfai zetin in sim zo. Organize your family, your life, your church. Ṭha tein kawhhran ah. Curuangah Dungthluntu bung 2, 46, cang 46 ahcun nitin lungrual tein temple kulh sungah an tongkhawm aw ih inn khat hnu inn khat sang an phelh ih lungawinak le tangdornak thinlung thawn an ei khawm. Cule Pathian an thangṭhat. Lungawinak le tangdornak thinlung thawn ziang an ti, an ei ih an in ih Pathian an thangṭhat. Cule ziang a ti ti le, nitin Bawipa in rundammi pawl cu kawhhran ah a bet vivo. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Thlarau lo Pathian in kawhhran hmangin a bet vivo ding. Thlarau lo a kai vivo ding, a cak lomi a cakter vivo ding, zin peng a zawhmi lamzin dik ah a hruai ding. Cumi hrangah tuihsun ni ah kan zate hin kan ṭul. Kan ṭul thluh, kei ka ṭul lo ti si lo. Kan zaten kan ṭul thluh. Worship hla ruai in a ṭul, hmun phiat in a ṭul, hnawm sehlon in a ṭul, music rem in a ṭul, lenglam ah kawhhran thil ṭulmi in a ṭul. Kan zaten lungrual ten kan in tlang, kan ei tlang ding ih, tuini thawhsal ni khalah Pathian kan ra be tlang ding ih, thinlung tangdornak thawn a thu kan ngai ding ih, Pathian hmai kan rat asile kawhhran hmangin rundammi Pathian in a bet vivo ding. Cucu Baibal ah felfai zet ih kan hmuh theimi a si. Curuangah John kuat khat bung 3 cang 18 ahcun, ka fahniang le tla, ṭongkam in le kaa lawngin duhdaw loin tuahnak le thu ngaingai in duhdaw sawn uh si, tiah a ti. Ṭongkam lawng, kaa lawngin si loin thu ngaingai thinlung taktak in zawnruah awk ih duhdawt awk ih seher awk ding hi zumtu nun ih kan zir ding, kan tuah dingmi si. Ka thu ka net thlang ding. Jesuh Khrih Thuthang ṭha hrangih a rung suah tikah kum 30 a rung kim ih dungthluntu a ko. Kei hi Jesuh rak si bang ta sehla tahṭhimnak. Sanbawipa ka ko, Sanpipa ka ko, Esappa ka ko, Hrelenpa ka ko ding, Enapa ka ko ding. 12 a ruat. Cuticun an karh vivo, an karh vivo, an karh vivo ih zoh uhla. 3000 ah, 5000 ah, sang panga le nga pahnih ih mi 5000 rawl a dar tlak ah a thluntu hi an tam tuk thlang. Asinain cuih a thluntu lakah cun a thlun taktaktu pawl kha mi malte lawng. Caan a rung rei tikah Jesuh cu an vun kai taktak ih a ratnak ih a san thinglamtah a vung thlen tikah, a vung thih tikah zohman an um nawn lo. 12 lawng an tang. 5000 ihsin tampi ihsin a ṭum vivo ih 12 tang. Cule kan zoh tikah 12 kha zo pawl an si ti le follower an si lo, develop tu an si. Zoh awla tuihni ah minung 12 kha Thlarau Thianghlim in a vun thuam khat ve tein Thlarau Thianghlim in an khat ih develop tu ah an cang ih kha Pentecost ni a rung thlen tikah mi 120 hnenah, mi 3000 hnenah, 5000 hnenah a karh vivo ih tuihsun ni nang le kei hnen khalah hin a thleng. Ropi ho kho. U le nau le nu, cuih thil a thlen cu develop tu minung 12 hmangin si. Kha ka thu ka cem net ding. Tuihni ah Pathian ih in kawh tikah thlun menmen tu, tel menmen tu dingah Pathian in in ko lo. Develop tu ah kan zaten in ko. Pakhat khat tal ah cun na ṭhahnem tengteng, ka ṭhahnem lo ti a ngah lo. Ziangvek zawn ah kawhhran sungah hna ka ṭuan ding, Pathian hna ka ṭuan ding, develop tu ka si ding. Ziangvek in ka tel ve ding. Thla kan cam pei uh. Cutikah Bawipa a sung a lawi. Cucu zumtu pawl ih kan tuah dingmi a si. Cunah kan nun ah u le nau le nu lungawinak a thleng ringring. Khawm kan ṭheh ding ih khinah dining hall ah hnawmhne pakhat a um ding. Na tlun zawng ah hnawmhne tan loin vun sar hnik aw. A nuam zet ding. Zianghman a har lo ding. Restroom na feh ding ih nauhak pawl in thil borhhlawh an rak ret ding. Aw, himi cu nauhak pawl ih tuahmi si maw? Tansinyi tuahtu hran kan um lo, u le nau le nu. Kan zaten tansinyi tuahtu kan si. Thinlung tangdornak thawn an tongkhawm aw ih Pathian an thangṭhat ih an ei tlang ih an tuah ih cunah Pathian a sunglawi ih rundammi a bet vivo, a ti. Nang le kei hi tuihsun ni ah Pathian in Thuthang ṭha hrangah develop tu dingah in duh. Thlun menmen tu, mi soiseltu, rak tlokciartu, phunciartu si dingah Pathian in in siang lo, in siang nawn lo. Kan zaten ka pa in kan nauhak lai in ti ṭheu kha, nan tlangval nan upat tikah pakhat lawnglawng in nan ṭan asile mi nan lo neh ol tuk ding, harsatnak khal in a lo neh ol tuk ding, nan unau za ih hrihrual bangin nan ṭan tlan asile retheihnak khal in lo neh dah lo ding, harnak khal in lo neh dah lo ding. In cah ringring mi si. Kan zaten Thuthang ṭha hrangah kan ṭangtlang pei uh, ke kan kar pei uh, kan tuah dingmi, tuah lo dingmi Pathian rawn phah in kan tuah in kan tuah lo pei uh. Pathian in a thu kan zate hrangah a thar in thluasuah in peksak seh.